o maafia mai malori riso tātou rii mai tātou aora lori se mau tai te lau ni ngāi maa e nātu e tui tau whaeroina le tōpa no whaeroina so tau hina o te maa ki o le ala so whanu ia po e whakalaina whoi a Aigamaua wala au iai mo tai uore ua mea uma a whoi atu i māsta mo ia e rona mā loe whakangau e iei se la ngona leo toi pōse lilo leo tō tira fia o whamasani e meise o tō kalame a mata o tō e sā minga whake nei Moimoi a whai, Moimoi mai sā, ki ni mariu o sunga le awa so tāna. Ia se i tātou Tuputala i whaawalo. Tātou te mana kune kupea i ang nilei o le tua. Ia koe tau fua mea o si fōru to mātu i woro a wai. Tonu mo leo a wai tau ni maili, tā wale maliu. Ia tā pena pena whoia, ta ia ia aika malua. Ia ona mo leau ki maliu sa ta ku mai ana mo fa ma solo leau ta ku kalame fa walo fa sai
whātutua I le tua. E whātutua mai fo I a tea. Te le mea nofo ai I le maota o lo ma. E le mawhai e le oti, o le ola, o angelu, o alini, o e malolosi, o mea I ona pole, o mea atali, o le mawaluma, o le loloto, o se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea o na whaate e se ina mai I tātou, I le lofa tu noa o le tua. O lo ia ke riso Iesu no tātou o le. O ai le iso tātou I ola mo ia lava. E le o ki foi se tasi mo ia lava. A wā a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le. E a whai foi tātou te oti mo le. O le nei, pe ola pe oti tātou, o tangata o le li tātou. O mea lava lea ua mali wai ke riso, o toi tū mai ai. O ua soifu ai, na ia whaia o ia mali a toa mai e olo. Ia whaafukaia le atua, le tamaro tātou o li o Iesu Keriso, o le na whawhauina I tātou o na olona rofa tele. Ina ia iu I le Moimoi o ola, I le toi tū mai o Keriso na I e o ia iu I le tofi I le Paula, e le aisi. Manga o ia mi o tonu e le ao le atua lea, le to e o foi I a kei lantou se mea ti maa. Ua pei lantou o e o oti le manatu o e valea. O lantou wha mawai e peo so lantou mawaia. A toa maro lantou malanga I se atu e peo lo lantou wha umutia. Ai petai, ua iai lantou lo lantou umutia. La vanolne, kuinatu munisi o pelenga, maisi o le valmale alofa e ala, I pale, te ukumala alma I palangi, o toa vanolne.
Paula mātou whiloa. A whai ele tiki alo mātou whale a tanga whale na uranga. O ia te mātou le whale e mai le tua. O le whale ele I whai e lima. E whaga whaga ni langa. Tātou tātou. Ko te poto mai le alivia le pulenga ma le matanga luenga. Ai mai se whai o le paia mau lunga I ainga na lua. Ina se o mātou mōri mauina le toe sauninga o lau o ona. Ao awhisosoania lau kalesia. Ai ao le mataina e filifilia e tausia ainga. Ai mai se o nuu maafio anga. Meli elo mātou te māua e vala wina o ia whai langi lana wholonga. Fo iatu le maafutanga malau fio i le maota na e saunia. Mau tangata ai mai se o laga o whatua tua I laga kalesi. Le nei lava sauninga le ali ie pa ia mamamalu pe a e loto I ai. Ina ia mātou maua ai le ali ie le whaunga mana mai laga fio. Mātou te tāpua iai ni whaatino le nei to e sauninga. Tu sauna e whina ngalo ai le ali ie lo mātou o tua I le anganga moni ma le whamaoni. Na ia whaatele ina I le viinga o lo lava suafa e amoa. Amen. A tātou vi atu le atua I lo na viinga valu. Malu le pese tātou te pese.
lea mātātu mōri mau. E whā mōri mau tō mia mōri me aso. Mā pōpō iai mōri mau ole. Tunga i tamā to ina pensione malolo malo ia fileto i loa. Ia wale so malolo wha moe. O le whaitau inoa whiong pa ia o le tua. Tusi whiwhilia mai le whenga whau. Moimoi le tusi lua Paula. Ia koronita alo mta koe lima. O le au whaitau ina whai mua se e whakata mai whai koe lima. Our scripture reading today is taken from the New Testament. Paul's second letter to the Corinthians, chapter 5. I shall be reading verses 1 to 5 from the Samoan translation. Koronita lua alo mta koe lima. Whai mua se e whangata whai koe lima o le au whaitau ina whaafonga maia. Ia whiong pa ia o le tua. A wā ua mātou I roa a whai e le petia lo mātou whale apitanga whale laulangi. O ia te I mātou le whale mai le tua. O le whale le I whai e lima. E whaavavau I le langi. A wā fo I o mātou whioi nei whale. O lo nau tele le fia whaofuina I lo mātou whale mai le langi. A whai fo I o whaofuina I mātou. E le maua I mātou e le lawalawa. A wā o I mātou I le nei whale apitanga. Mo whioi I mātou o lo mawhitia. Le ono wa mātou loto I nea to e se ino ofu. A ia whaofuina. Ina ia to whatu tu moana ina le wale le ola. Ho ia foi o saunia I mātou mo le nei lawa mea. O le atua ia. Ho ia foi o fua I mai le whabaoni o le anganga ia te I mātou. Tu se whalinga. Ala mo taupo e wha. Ana whaitau ina whai pua mua. Se I whangata mai whai poe ono. Revelations chapter 4. I shall be reading verses 1 to 6, again from the Samoan translation. Whalinga, taupo e wha. Whai mua e whangata mai whai poe ono. O mawai atu ia mea. Ono ilo atu lea whaauta. O le whaitutoa ua wanoa I le langi. O le urua I leo fo ina o whaalongo ai e pei o le pūona tautala mai ia te au. O whapea mai. I nā sauia I lunga nei. O te whaali atua ia te oe mea tusa o tupu amuni. O nā au lea nganga lo lea. Whauta foi. O tū mai no whaali I le langi. O titi e foi le tasi no whaali. O le titi e mai foi ua pei o le maala sepi. Ma le sarikea lon tino mai. O siusiu ina foi le no whaali e le nunua. E le nunua e pei le samaraki lon tino mai. O siusiu ina foi le no whaali e lo fulu ma le whaa. No lo foi o toi ina to lo fulu ma to whaa ti iti e ia no whaali. O ofu I ofisina. O I o lato uru foi o pale auro. O mai foi wila ma whaititili. Ma leo mai no whaali. O suru foi e fito mumu pa mama lama I luma no whaali. O le anganga ia e to fito le atua. O e luma foi no whaali le sami te wata. E pei o le maa te wata. Ia sang whamunia mai pe le atua. Whai tawina un tātu whalongongo ia. Ia upu ona whiong paia. Ia tumau pe atia lon lau vi inga. Nei mas uma se ia o le whaavavau. Whaavau lava. Amen.
O le upo e whai rai ngol tai, le a kaloko ia lo wā. O ala le mfuali, taimi to ai to i longo le nei aso, sunga le whaiwheau, tau siali, ia mauso foi ma tu whawhine o le uso nei, ia Aigamaua, Lemaota, Tuputala, Maiava. O Aigamaua, se tasi o toa o le tala le lei, New South Wales, le nei stete o Amerika o io Australia. Momoa o nau whapai atu le songa le teitai. Le pese se lau walu se folo o lou finangalo o loto lavalea. Se sai si fotonga po matu o loto o lou finangalo o lou loto lavalea. O Aigamaua o le suafa lea ua i ngoa ai lo tātou uso nei. O le toa o le tala le lei o le ngā luenga i New South Wales i Australia. Sa mulimuli le finangalo, sa mulimuli tui le finangalo lon mutai. O le toea wao lea, o le sao whainga wao tuai. Sa sue le mutanga luenga ao whanga suenga i la loi Victoria. O se tasi o le mutanga luenga sa whengai maketi. Na so i tepa maketi i no tūlai mai tepa i le toina o keti sa whailautusi. So leo keti ma to ese o au le nei o keti sa toe ina i nā taimi o whailautusi. O no sa whai lea i le toe ina so mai malitala. Na pau nao toe ina o iloa i le mātou mawhitanga i Australia nei. Ao tasi le pulenga, tasi le mtanga luenga, ao sai whaloi o lo toi ina nā taimi. O keti o Aigamaua o te mana tua la mātou ta lolo sa whai le tasi iwa, walu iwa, i le whalesa tuai, i le nofoanga le nei. Sa ta lolo tuai keti, malana au lotu.
Sa te Moimoi Aigamaua. Sa tata fiti o te mana tua le tasi iwa walu iwa o Aigamaua sa sulu i la mātou ta lolo na a whaia i nei i le lau mua i le tolu i vatasi. O lou finangalo o lo taloto lava lea. A Aigamaua o le tasi lea o pou tutoa o le ngā luenga. Ta miro a Aigamaua e whai se soa o le ngā luenga. I to tonu o Australia. Sa ta miro a Aigamaua i tuli matai a le ngā luenga whaiwhao. O ia o se uluai taitai i longa o la mātou ngā luenga. A Aigamaua le whaaringa e fitu whai upe sulwha le suluono o ai lātou nei ua ai. Le whisiri lea pe le o iai a Aigamaua. O whea e o iai, e o i luma o le atua, tā po ia whaiva o le atua. A inga whanonoa o whaira, ua tūlima le lupe sa whalele. Ua ifo mai le lupe a inga. Ua tūlima, ua tūtula i a ao le mtai. E leo tu lele, le lupe noa sa whalele. Ua lele mai ma le lau olive a Aigamaua, ma tau te wha pe atu, wha malo whai le whaiva. O ea o le toe urutai o le ngā luenga i New South Wales i Australia. Lou tu mai e leo tu elele le lupe noa o tu lima tu le naa i a ao le matai. O whaira ma le ainga si vai ane Aigamaua pe leo luatu malaru lana lau olive lumo le matai. Le au na le leie o saunia nei me tere ulu fale maia le fia o lo wali. Ia o nai upu ia o avatu nei le whai au na vesea le nganga i a tau o le tama o le nei pulenga mo le mtanga luenga wha leo atuai le whawhitai a Aigamaua u whamalo toa whamalo whai le whaiva ia anu i le langi saunia se no whaanga fau mo i tātou ia manuia le malanga a Aigamaua tātou toi whailoa i se aso ia lo whangia le tua whai ngā malanga manuia.
Suafa man malo Yesu Kristo le ao le kalesia. Mua ono whaafeilo ai atu. Ile pa ia o sauninga. Su mai su ngai toi ina mo tau whaltua. Pa ia o lau whainga luenga mo tau whaltua. Ta maa pensione malo lo mo tau whaltua. Le a fionga te akona toi ina ma lo whaltua. Ai mai se le mamalu. O tupu mai. Whai ona tātou pōta whātasi mai le nei tae au. A wale moli mawina. O le toi aso o le tamā le a inga. E susunga i le ao ao. E sosuani. Ia Aigamaua, Lemaota, Tuputala, Iosefa, Maiava. E momoli foi le anganga o whātai. E le sunga toi ina pensione malo lo. E atua i lo. Tu sai ma le moli mau, mātunga o fi e pe ona whālongo lo, whāfonga tui ai. I mea sa whai ele nei te malo, po le nei au au. Ia po le sunga foi le au au. Mai o te tonu. Whāfonga le atua. Ai. O sina moli mau pupu. Mo le mafutanga, ma le tamā o le ainga. Na soifua mai Aigamaua. I le tausanga e awhe iwa se lau 5 I le masino Novema, i lo naso e 2 I sa whai, sa to le pai i sa wai. Ona mātua, o lona tamā, o Maiava, pere sa leota, Maiavao, ma sa to le pai. Lona tina, o ngongo uli, pa o keke matiu, mai le pea, mau tuali. I le tausanga e awhe iwa se lau fiatisfulu leono, i le masino Novema, o le aso 2 Sa mawha i po ai, ma o lona aso whanau tonu lava lea. Sa whapa ia ina i maa ua, e le sunga le toe ina, ia le ua tea Justine Sio, a o ngā lulue, ma le whaletua ia Rosalina, i le PIPC i Newtown, i Aukilani i New Zealand. O nā lua ia i lea, ua tuua le PIC, a ua malolotu atu, I le whākasa I Grayling, a o tau sia e toe ina, ia si osi e riko, ma le whaletua ia fuafuanga. I le tau sanga e awhe iwa slau fiatisfulu malwaru. Ia ua mawaile li leo e sau peniata. I le tau sanga e awhe iwa slau fiatisfulu maleiwa, sa whaati ako nei nai I maa ua. E le sunga le toe ina I asi o si e riko. I le awhe iwa walu sifulu, I o whapena o na maua le ali I lea o Lemaota Stanley. I le tau sanga e awhe iwa se lau walu sifulu maltasi. I le masino February. Sa malanga mai ai loa Aigamaua I Australia nei. A o masino mati I tau sanga lawa lea. I o mātou malanga mai ai loa ma le whanau. Me li le open Mastani. O I la uia sa whanau I Aukilani New Zealand. I le awhe I la walu sumaltulu I o whapena o na maua sama I tai leo Amanda.
So luana whanau New Zealand e to tasina maua i Australia nei. Ele tau sanga e a whai sila o al sumal fitu. O tau sanga leo sa su e ai lea o au so suani. Mana whape na o na wha manu e ina ai. O se ta mai whangaro ngata i o na winga. Ma o te tonfo. E le tau mori mawina lona soifua. Pei lava o na mori mawina e nisi. I le fō mamawai. O tal tonfo. O aso whape nei. Tā tō te whaalongo i nai lava. Ua nā o le lei. Ai ua le whailoa ina. Ni winga le lei. E te le foi ona winga le lei. Ma ua nā o le atua o loo ia sila fia ina mea uma. Osta mā. Sa ili mālo. Osta mālo te tele. Osta mā foi. E fi nau. E mativa il va ainga i fa. A o tono e tumu i le alofa. E te tala e Aigamaua, lona fale. Wai o fia maua se fe so suani. E le fatua o ia lona alofa. E te tusa ia te ia tangata uma. E o lava i le whanau. O le ala foi leo le tili alu mai. O nai whanau mai atinu e mau. E o lava i Australia nei. O le to atele o nei tamaiti. Wa le to e tau e sea. O lana whanau tamaiti uma. Le whanau Aigamaua. Ia awane i ngalo ia te o tau le fatu na tuto e lo o tutama. O le a lofa i so o se tasi. Aigamaua. Whama ngalo o whiru, lo to o lua. I ni ona se, ma se au nanga, a se whatu ainga tausi tutono le ta ainga. Whama ngalo i sau tau singa ia te oi, i taimi maso uma, au ewhia ngai ai mati ngā mamai. O le tele o taimi. E tangi le loto, pe a wawa i atu oi. A o e tau vivi ai matinga, a sa talo, tu i nātu i le atua, ina ia lo whangia. O te teleton, ua nā o ia lava o le fua mai. Ai ui lea, ua whai a pēa lona whina ngalo. Wa e sola ai le ai sau. Ua le ai se isi mātu toa tale noa. E whaangalo ngata. Ai ui lea. O te tole tonu. Ua whamali e ina lo lato. Ia manu ia tele lau malanga Aigamaua. Ia maua sau no whanga le no. O lo tau sini o ia i le au whātua tua. So far, Aigamaua la pele. E manu ia tele. E al sounding ni nei tai au. Ilo ua mamalo whāro lama. Whāwhitai. Kia ora ana. Kalofana i atu, i Zabula ma na aloha ni. Ia, mōmona hata alofa i mo te tai. Misele, ka i alau waa, ni tai au. Nei te ua, siringia, ia, o le ale, makuanga o le tūlai, ni tai au, ia, o le silafia. Ia, o lou whātau waa. Ia, o le whaiwhiau lea, sunga lea o sosoani,
ia Aigamaua, Lemaota, Tuputala, Iosefa, Maiava. E le umi se moli mau, ia e pe ona silafia ua tele moli mau le po ana po, ia le fou moli mau le tina, ia o te moli mau lava au i le mātou tono le mātou ngā luenga, temi na mātou mafutai, ia ma le sunga i le awao. Sa o sili mātou whiangainga i le aso sifulu lua o se tema, lua afe, ma le lua sifulu. Aso sifulu iwa o se tema ilo na asto nai, o le aso lea na whaulu ele mta fale le sunga i le awao sosoani, malon falitua. Le aso le nei aso sifulu lua o se tema, lua o lua. E atoa ile lua tausanga, talo na osi le mātou whiangainga ma. Lau e kālesia, e mesia le mātou au nanga mo le tautua sunga ile awao ia maua, ia manuia lo was whanau ken li veio. O inga maua o se tangata e maalio na winga. O mona whaulu o whaira le lamta whale le astona. E suato inga maua ia ua ngase lava ia le toina. O mona sau noa ia o whaira e whaulu mta whale, whalonga kula o whaipese ua, apea mai ia inga maua, lau alfaltua. O whaira, ua e tautala o leo te nofo atu. O no winga ia, o le mea i loa e silafia inga maua e tonu ilona manatu, e le mwhai on tau fia. E sau noa ina maua. Tasi leo winga o le to ina e le mwhai ona angaloina. E ia wa se singa e ala. Ia ulatu ile whale o inga maua. Ia whea tu. Malo tama o amai. Ia wha mai ia manu ia whaftai o whaira. Mai se piti al whaifi au. Ia tu o amai la oe. Ai wha mai sau noanga inga maua. Le manu ia whaftai. Se ol whawhinge sa le lesi le wo wika ia. O fialo e vai le ke fo mai le sa matala noa. Ia ol whai atu le ia inga maua. Maua. Mea nā nainga e ngase. O lo mafau ten fo mai e le mafau i le atua i lo ngase. Ia ona ata lea ma taltala noa. O winga ia o to ina e le mwhai ona ngalo le mātou ngā luenga. Se taitai le lei. Taitai lo na inga i le atua. Ia o aina mātou whamati mua. Ia o le nisi e oe lau mei nini foa. O le ngase ia ina maua. Tūla ia inga maua. Mai nini foa. Me tonu ilo na manatu. Ma me silafia ina maua. E te tau on whai. Pe mai e whai lava. O se awa oe tausi whaifi au. E u lava le soifua ina maua. Ia o loo whai pele la tausingo i maua. E le isi sila inga maua ile. Ile tamai titi o le whaifi au. Lea o le winga leo le awao. Maua lunga lan sila ia maua i tono ngā luenga. Ia o whaira marwhanau. Ia mahalon sa. Haftai lau tau singa na ina maua. Ia moni ma whamaoni lau tau singa. O e te pole o whaira. Leo te moli mau i lau tau singa ia ina maua. Moni ma whamaoni. Ia alwhanau. Saune tufitau whaumanu via o le atua. E le se ia whio ngā le atua o le tamama le teine e ustai. Whaalongo i mātua. Whanau manuia lea. Haftai lau tau singa. Haftai lau tau anga le leima lufa mauni tama. Ia in maua. Ia manuia le malanga. La se whale tono
o lo tamai fai au li tanto vanu nofo ia fa mangalo ma ua man fanau misel tanto I kanisia o so no fuanga le langi ia o me lo tau sinio ai ia ile au fatu tua ni o lanto tau no mun ai ia man wi tele ia tau sungal te tai ni tai au ia misele au va misel pot tonga fa aftai mo manto o no Ia I le tua lo na vinga. Ia te ia. Le mamalu. Tu mau ia te oe lo wha maoni. Wow, o Maiava. Korsete Sakaria Maiava. O leu so matua. O Aigamaua. Ta whaisau tala ana pō. Whaauso. O nei. O rau tau tala I winga. O leu so. I tu tonu o le mātou ainga. Ma le lau tele o le mātou ainga. O tau whaafonga o le tamasawai. O Aigamaua e tele o na winga. O isi taimi e le lei. O isi taimi le mātou wā. Whauso. Whalonga kai o kapa. O isi taimi. Se ngau ulo taloto I le alofa I ai. I le ngalua I tu tonu o mātou ainga. Na o tā ua na pō. Aigamaua e o I a inga ese o lo mātou tamā. A tonua e silfia manatua. Le taimi na o mai ai tangata mai sawai na ua tawhele lava. Na o mai ai leo tangata o mai ai nisi o mātou ainga I le waa masala mumu. O le ana lea o le mātou tau mai ia tuala I le wa. E alu la ia le tamba lea. E saulo matua e ngo ia malia. E sauli le silo matua e na pe fape o winga uma I o mātou tama. Tangata e tausi ainga. E iaile ainga o mātou tama I le vi sale moa. O tangata alea e alu iai. O mea foi peo na uta ua. O te whealua I e foi au ia. E au ngā luenga. E ho o atu iai Aigamaua.
E masani e foi la i maua. I tamo no ia. O tuali e la tai i malua. Ni se o tō wangalo ia te o tō ia. E whaasolonga anu. E mai la anu no fol mato wainga wailata mai e o ngai lo mwenga. A o orai na tu ua onga ia ua. E uma foi mea ai il mako wainga. Kausi ika miki ngi. A whapea e o mai. Mangi ako mea ai mai ni nai o latu wainga pe a o le weekendi. Ia e uma po la solulu. Ia no mato ngā ruru a rea whai lea. Ke mato ngā whai lea. O tangata lea na te whai a. Tangata lea o Aigamaua. Na te whai a. E a e Aigamaua. E sua inga ngiu. E whaatau. Ia ia Jamie o moan mato ainga tu lou. O whaasolo i no mato tina i ngā ruenga ia mea ia komiti. O into e wha moan mato ainga. O whai atu le ia i sio tina au ko e peska ko moa. Ai ai ni tō mea whai moa. Kurou lava. La whaakau mai moa ai au ngi ko e peska. Ua whamanuia le tua i winga tau fiofi ma winga sa ili. Wa o teimi o le amalanga mai Aigamaua i New Zealand ua luas fulu malfitu. Mua tu fua i rumato ainga matatai ai ia. I tomai moa. E luas fulu malfitu moa ia. O le malanga mai lea Aigamaua, to a tanga ai, o na pese moa, i moa ia. O le taimi mua lea, ua alu atu ai, ua aiga miki o mako ainga. Alu ako al kau au akoa, o le vai al moa. Alu mako ainga ia taimi. Ia, e kasi le moa wai ko kele le ainga. Ai ruma ai e. E anga mahadie, e anga nga whaingata ia, e mauna iai te minu whai ai i al mato reunion i Samoa. Malanga atu Australia nei. Ia mar waku wha Australia. Lako ko nginga manga ianga lako akumurako. They came from here. This was a family reunion. They came over to Samoa. Unfortunately, they were being rough on the plane, and Samoa was informed of these people like this on the plane. Police were there when they arrived. Shame on us. Our sister was the person in charge. Of people coming in. And they were taken in, but they knew these young men, rough young men, were the brothers of my sister, led by Aigamaua. Whinga kāle o rea hata lea. Ia na atua ia lea, la amata matou tanoanga whaale ainga, ia alea whai ia winga ia o Aigamaua. A pena o tā ua le poa na poa, le fitsful tolu, la amata ina suia winga o Aigamaua, wo fia i le tua. Ua wha mahalosi i le tua. O na saua i leo o Aigamaua. Maua i New Zealand. 55.
Wo sau mai Samoa i New Zealand. Tau nuu i e le tals fulua o vili mai Aigamaua i lon falwhaingaru e whaka whenua i mai au. I lo tau nuu mai i New Zealand. O i aile skaimi rea whapea. Ho i le spo kao ka wha. Piki mai mapa sese. Se ora mauri au le lei ale wo mai ma. I le maka vale. I o te ngata la ia e. Tak whao ai Aigamaua. Ai whaftai i le tua. I le ua nofo ma le tuma tai o whaila. Ma vea i o stinai lo la ainga. Whaftai o whaila. Whaftai lo te usinga i lo mātou uso. Whaftai Ben. Stanley. Amanda. You cared for a brother. Whaftai sunga I whawhengainga. I lau tō tuli loa. O le upua le atua I lona soifua. Tasi ale mea. Whangita Aigamaua ni whai. Ma tau nuu mai le mai asolente nei. He asi mai Aigamaua. Te telo mai pese I ele tali tonu. He thought it was a dream. He saw me. O whai atu Aigamaua. Whai amane. Te telo mai le. Whamai mai am. Kalofa. O matu tolo noa le. No ai no. Matu tolo noa. O ele fia ia Aigamaua. O tala noa mai pe I stangata ele o mai. O tala noa mai o matu tau sua. A solulu, a stofi, a Friday. Tala noa ngā ia. Le lea. O le soi fua o Aigamaua o le taimi lea. Mai lo le ama o. I lasa so ai. Mau mai le fiafi a ta hafi ma o le mwhaiona mau mai tonu o le whamai. Whamai se lo ngai fitu aso mai nei. Na mawhai le na o mai. Ia ma koe fo I lo ma o. I le whale o le. Tau si o Aigamaua. Tau no ini sila. Ko ia tu pot. O dan kal ken fongi mai nei stan. O mo lo Aigamaua. O mo lo Aigamaua. Whawhanga o mo lo ranga o me le ia. It's unfair. It's unfair Aigamaua. Au le anga le lei o le tua. Whawkai ke le lava. Wai whamalolo. Ia Aigamaua. Wa umailo na langona o tinga. Au wa o atu.
se mafutanga mo e. Whaptai Aigamaua, whaptai lo whaiuso, whaptai I lo tausi tua whine. O Aigamaua alua ko I Samoa, isi mea maria Aigamaua, e la kui Samoa e kongi mai Samoa long pasisi. That's how good it is. Wangaka e maria ke longa winga. Ai whaptai Aigamaua, ia monuia lo malanga. Ta puai mai lo tasu ainga I lo malanga. A ko yo I se vai I ka kongu. La matu fai loa I ai. Ua e tu ua malo, ua e tu ua Australia, ua e tu ua Samoa, ua e malanga I le langi. Ia manui ala malanga, whaftai I le paia, ma le mamalu, kua mawhai o na ho o mai le nei aso whapitoa, e mo moli ai, ai ngā maua I rande I le langi. Ia manuia, ma ia vi ia le swafa le lii. Praise his name. Let God's grace and greatness be praised. So is for. Well, tau le lei. Wai ia te au tau sinionga. O au ta ofi I le whaatua tua. O te mo a taro whaatu I lau sunga li, tai o sauninga. Ai mai se lau wa. O te matua I whaataro whaatu foi. I sunga I to ina malolo, manu malo. O le sa tau sa ingare. Ngā ruenga I tonu o le nei o tonu o Australia, sini. Ai le lei lava le motu o le pāu o loa. O au. O tau sili nuu le apai. O le tuangane leo anu teine lea. Sa tau si ali. I sunga le li awa. Ma o ia foi o leo matua o le mātou. Ma o mātou o le whanau. Le lono lua o whailangi so laua. Le sunga le toina sa toina sa le auro I o sua le pai. A au le lono tolo le whanau. Manisi o le whanau o lo I New Zealand. La leo I eisi whamtalanga I la le. Ai pei na fia whai o se mori mau e tusa lea ma leo mātou a inga. I mai se eile wā o le tua fine ma le a inga o a inga maua. O te le mai loa I e le teine pe sa le leisanga. Tau singa I le a inga pe na wha le tonu pe le leifot. Wau whai langi fo launga o mātua o ainga mau. Te rei roa pe sa tau si le lei iai le nei teine pe sa ngu tua po I se vai ane le maru nei. Ina ua mai la ua I nei le Australia. Na whiwa wa se lau walu sifuru maltasi.
O mai le afe iwa salau walu sifuru mai tolu. Ona vili atu lea o le sunga le awa. Ai de ia awa, vai taimi o Iosefa o le suafa. Sau ia se i tātou tā whao, pia uma ngā ruenga. O whai atu leo o le lei. O le lei se o malanga se taimi pia. O tau da ia le ia i nā tau sanga o sau ia i o se i o mai fo ia la ua ma niso le whanau. Sa au tiro ia i uwinga le nei tangata. E moni le tele o mori maua pe ona mori mau wina le pōna pō le sa winga whale a inga. Ia le fo ufa a fonga le mori mau le sunga le toi ina malolo. Ia peleti toi loa. O le tangata e se fo i ona winga. Mai le lei a ua sa mori mau le telo me le lei. Ai wha whengi me wha le lei le i loa nisi. Pei on sau wha ata mai e se sunga wha whengai ia Pasifika mea sa o iai. E moni wha maona. O lo ia i nei le no whanga sa wha leanga ina e le sunga lea le awa. Manisi o la inga sa whioa i e nawa i teimi. Ia ua awera ia leo le sunga i le awa o whamasinonga. Ai la ai so la la ori ana la tō. La e o mai al teimi le nei o lo mātuk tāna no pēr. Ona o runga lava o le tama o le awa. Ia o le awa na sa wa pēna ai. E te rongo o fie lava ua. Wa ata mai e si o usa ia Aigamaua. Ia o la fu i sa tau mawhasana i. O le tangata e whaangalo tā o na winga ia tea. E mo ia mātatua i la ua i tonu o mawhitanga al matou ainga. Ai le mawhai ona whapea mai Aigamaua. Tātou tālanga noa po le ase me le ai mua whapea Aigamaua ia o whaira vili. Vili le tamalai tā e sau. Ia no sau la ia le ei po le ase me la te mana oi. E le mawhai ni on whapea o le a whai Aigamaua se tonu. A o tere i o mai. O whaira, tā rofa. O lea o sola Aigamaua e tu oe mar whanau. Nā inga o Aigamaua, tā rofa e. Tere i loa pēna tausi whare lei nei teine i o tau mātua. Ai a tau ala lofa. O le aas whare tonu i whamangalo i a te ia. Tau whamangalo i a te ia. O le a tero i mōri mau i mea o lo. O le ale o e se whamatalanga, o le o tau loa masi ro fia ma tau i loa pe o le telo mōri mau ana pō. Le ai o le mea ana o loa whu te nofu mau. Aigamaua, o le ase se se o whaila, o le whanau, ai mai se le nei a inga, whamangalo mai i mātou. Ai sa ungia lau malanga, ia manuia lau malanga Aigamaua. Ia maua se nau fuanga mau le malo, lo sa awhia tu i ai, leo lang nei. Ia manuia tere lau sunga le taitai. Manuia lau whainga runga tofia le tua, ma tau whale tua. Manuia lau sunga i to ina malo, lo manu malo, ma tau whale tua. Ai maisel pa ia malu o tonu le nei malu e sauninga fa la inga sauninga goi muri muri o tamai a Aigamaua. Ia manuia tere lawa to e sauninga o to nei aso ia manuia ona o le atua. Thank you.
Ue lono miinga te lau tukunu mai lua a mai a o na solea ma tātou tāusanga. Tātou tālasanga, tātou ifo matatalo I le atua. Le atua lo mātou tamai, e se le mātou ngō fio lau fio. Mātou te moni mawina I lau fōwhanga pa ia o lau tangata na whai. Le silisili e se mana mātou ngō fio lau fio. E vivi atu loto mā nganga o lau whānau whātua tua o no lau alofa le tua. O le nita ao, ma aloa lava malu fina ngalo anga le lei. Ma whai e ono mātou poto e whātau nuu wha Moimoi lau au auna.
o e wala au I lau pule lava whaitau tas. Mātou whawhtai tele, saonga le mule fōlau mai o a inga mai lei tū, ma lei tū o le ni atunu. Nisi foi mai atunu mamao, le ngato a inga wō mai masani, o lau au whainga aruenga ta tofi o ma whai ona whaatasi, ai meise lau e ka le sia I kēni vei o nei, ma le tina whaano noa me whanau. Tai ua mātou au fio poto le anga le leo lau fio. Mori atu lo mātou whawhtai ma lau vi inga. O no lau mea alofa e ala I lau au ona. Mātou te tali tonu tele nuna o ngai I a te oe man ngā nuenga. E le tau moli mawina le tangato le tua. O mātou langona I o mātou loto ma nganga le alofa lau fio e ala I lau au na o au soson. Le tua o mātou whawhtai o no le ola, sa e whao ngā ina. Ma tō fie so se mea na e whina ngalo ai, mo le ati na ina o lau ngā nuenga. O whelawa sa so I fuaila o ona matau tua ai, hawhtai I lau fio o no le awa noa, o tau sanga e tele, o aso na tatoi o so I fuaila o ona mafutai martina, no whaalo, le a inga mai le ka le sia vi ia lo fio le tua o no awa no le lei e toi tōma na tuai I aso le lei o le mawhitanga mana tua ngā ruenga le lei o le soi fua fuai mana ngulu e puno wai a tia ele a inga I mese lau e ka le sia mawhitai I le soi fua a to toa lau o ona na ofo ma sasai na mo lau ngā ruenga male e ka le sia a mese la a inga male nuu. Aftai mele lei umana whaia. Aftai I alol manuia na ui mai lau o na o ao. Ua mawhaia e ono wheso swani lau whainga aluenga whaiwhi au. E tā pena na soi fua wha le nganga le ka le sia. Ma le ati na ino ngā aluenga le itu whafo. E le ono le tangata. Ao le whina ngalo lau fio. Na wha sino ala I le ola. I so se whaiva na whenga I ai. Tō matau I nei le fōlaunga o le ainga. Whanau ma ngā ruenga so se tau au. So tau au le whiwhi au man whaitua. Se ia o lava. Ino o e whina ngalo. Ia tō le mānawa. Wha mai e ma wha mānawa whi au maana ngā ruenga. Fo I atu I o wa au le tua. U mātou I loa le tua. E ui na mō atu lau auna me mawhitanga me tina. O le whanau ma le ainga au le mawhitanga foi ma lau o ona whaiwhi au ma whatua ma le ka le sia I kei ni veo e mana tua pēr I ana ngā luenga na whai. E le ngata I tonu o le ka le sia au to tonu le ainga. Ua mātou te talo ai ma le loto whawhitai I lo alofa sa e le tu ua lava le neita mā. Se ase tautua, se ase au au nanga ia vi ia lava lau fio. A walawa ne ia te ia, a ni mea ua le lei, se tautua ua whailo mātou li e, ia whai mataulanga ofu ma lau fio le tua. A whtai ono le alofa tu noa lau fio. Wha matala loto e ua fionga pa ia ma wha mautu wina lua nganga sa, ia ma ngalo mātou se nganga sala. O tangata lava I mātou. O lo mātou winga lava, malo mātou nā tua o le angasala. Wa whana u lava le tangata ma le angasala. O ia I mātou pēr lava lea winga. A o lo walofa tu no lava. Ma whai e o na taita I nātu I mātou I lo manuia. Mātou te whātu ese ma wha maula lo atu I lau fio. Ia lofa wha mangalo mai mātou umalava. Mai lava I tumutu munga lau e ka le sia mau tangata umalava. Tofu umai mātou ma se se. Tiu te matofi u wala au ai, mauti noa e lei lava se ato toa. Lei foi se le lei. Le a foi sa mātou tamu whai ia le lei ma ato toa, e sili pēr le lei o lau fio, nā o e lava e ato toa. Mea lea mātou te whape e fuai, o I mātou lava o tangatanga, salama le ato toa I o luma. E se pēr ma le anga mea uma mātou te whai, a wā o manu mālo pēr ti a polo I o mātou o langa. O mātou whātu e se foi. O lau au auna wa e wala awina,
mautino lava pe ona mātou tautino o tangata lava I mātou e iei foi ona se. Iei ona lape ma ona whale tonu leli e sili lo sila fia I o mātou loto. Wha pale mai te mā a mā ngalu I mātou. Mā futaina I mātou le atua ina ia mātou maua le mālosi le tino mā fau ma le anganga. Ma maua le malama o ke riso a ufitia pēr I mātou le au pongisa o le wha nonoa. Ia le atua e leo tua o no ina lo langi. Ia te tala meia se awa no malau au nā o le atua. Mātou whae e atu ilo na sā le atua. Ina ia wha mautu ina I malo e wha wavau o sau nia e lau fio lo mātou tua. Ia tā pena le tina. Tā pena le whanau a inga ngalua. Ai mese le ka le sia le tino le loto man mawhau. Ina ia maua le loto te tele. Maua le ona sai. Pe ao ina whama vai atu le tamā maua lo file mu. Wawa mātou mautinoa. E iei le itu waso mai teimi. E o mai le oti. A wa mātou mautinoa foi. O le oti. E leo le mutaanga leo lo mātou wha moimoi le ola. Ina ua umona e sao nia le wha moimoi sili. E ala I loto I tū manu malo mai le oti ma le tunga mau. Na e feta lai ma ua haa o fo ia wa fionga. O le feita toa le ola ma le ala I manuia. Ua umona e sao nia mo lau whana ufatua tua umalava. A manuia mai le tua I toi sao ninga. Ma toi teimi o le wha moimoi le tama. Ina ia I umea umailo manuia. Ma ia sili pea lo vi inga I mea uma mātou te whaia. A manuia lo fio le nei au fia, o te maore ka le sia, lau whainga aluenga te tofi whaife au mo lātou whaitua, o wō mai masani, ai mese a inga na lua, lau au auna whaife au, ma whaitua ma le ka le sia I kei ni veo. Ia wha ma whana, ma wha meise ina I le anganga o lo fio lo mātou te mā. Ai foi nisi ua maua le wha no anga I le nei tu aso, ia wha pēr foi ona iailu wha ma whananga, a lau fio lo mātou tama. A tō ma lau fio le fōlaunga to toi le ni tausanga. O mātou wāwai atu foi mō toi whi au le ni tausanga. Ia sao nia lau whānau mai mātou uma. So se au nanga so se tau tua so se tafo le ola. Mai lava a inga I le atu nuu ma le atu nuu. E alau e ka le sia ma lau tala le lei. Manuia tu spa ia na mātou whaitau iai. Se upu e awa o mai ai le whi au lau tala le wha mawhana whana, wha la I au le nei tāpu inga. Ai mese lau wha nau mawhatia, wheta lau lau whia e ala lau au ona. Mātou whalongo pēr, we se alau whina ngalo lo mātou o tua. Ni si au mātou te tālo te mai, o moli atu whātasi ma te tālo lilo lava, ma mea ma mawha I loto le tangata lava ia, se e ta lia mai lo whina ngalo alofa. A wālo suafa lava Yesu le li imur whaola, ua mātou wala au, ma te tālo atua I lava. Amen. So lea me le lau mātua le ne aso, a mia sua le whakinenge aso whaso yo.
O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Amen. Mo le matua o le launga le tusi sa whaitawina, pa alinga mta upu e wha. Au te wha o ngā ina se vaenga o le fwai upu mua mua, pa whonga o te toi whaitawina. I nā sau ia i lunga nei, o te whaali atu ia te oe me tusa o na tutupu a muli. Manatu au tu o le launga le nei tai au, o le mātango fie o le atua. O le mātango fie o le atua. Mātango fie o se upu e wha matala i nā i fōringa wa aia, o se mea e manaia. Pe o le tino mai foi o se ngā luenga sa whaatino ina ua le lei. A whaamalia ina foi le loto, e whaamatala e le mātango fie. A whaamalia ina le vaai o mata, o na tau foi leo le ai o mātango fie. Pei tai o le mātango fie o loo vaai e mata o le tangata, e iai le mutaanga. E iai taimi e mou maalie atu ai. Ma ua le toe vaai a lea mātango fie. O na langona leo le whanoa noa ma le mawhatia. Ua a whaina langona. Ua sa tia manatu. O mo onga whaiva vale ua le taunu. Ua ngoto unga le Moimoi. Ai le whapela le mātango fie na iloa Ioane i le motu o patamo. E pei ona whaitawina mai le tusia whaalinga ma tā upu e wha. O se mātango fie uinga ese. E whaate ia ai le vaai. E sui ai langona ma manatu. Ina ua vaai tino ai Ioane i le mātango fie o le nofo ali o le atua. A o le fwai upu wa whai mamatua e whapea. I nā sauwia i lunga nei. O te whaali atu ia te oe mea e tusa o na tutupu a muli. O se wala au walofa. O se wala au wai ite o loo pangatia Ioane. Ai o se wala au lia na ta lia fia Ioane. O aise a le fia ulu fale le whaitutoa ua matala mai le langi. Ua veo se whatupu malosi. O se whaola tō tonga. Ma ua se matangi yangi malu. E whasufi ai langona loto mawhatia. Ina ua tō aitau nuu le mautinoa ma le toa file mu. Le whaito toa ua matala mai le langi. O le a matanga o manuia. O le whaalinga o le alofa tu noa o le atua. E leo no sa tato ua mio ua mawae. Po se whatu atua ua whaulai. Le ai o lona lava alofa sa ili mai. Ma le turi loa ino le tangata ua mafu ai. Ai o i foi ua pupula ai ma mata o Ioane i le mātango fio le atua pe a ulu fale iai. E mauti no ai le tangata le tausinga le atua e le ngata i le ola nei. Ai whape fo i le ola atali. Le whaitotoa na whaasino Ioane le nofo a li o le atua. Lea e wha matala ina e maata ua ma anangata. E pei o le Iosefa ma le Sarikea. Ai o nei maata ua. O lo i le ufi fata o ofo a rona. Ma le au osi taulanga sili. Pe a whaia lato ngā luenga i le manu. Wha mawina i le soto e luas furu ma le walu. Matango fiele nao le atua. E wa aia i mea pa ia. E a fio ma loto lotoi le malu.
Ai o le Iosefa foi, lea e muli ane whaatusa iai le Jerusalem fou, lea o lo i le mata upu e lua sifuru maritasi. Le matango fiele na o le atua, e fou i taimi uma, e le uma le fia vaai, e le muta e tō sina pe iai le loto, aua o mea le atua, o mea e matango fie, o mea e anangata, ma e le whaatusa lia iai me whaia le tangata. Mea na e palango fie, e iai lo nei unga, ai o me whaia e le atua e tu mau e whaavavau. Au le nofo a li o lo ta ua le mta upule nei. E tu mati e alo na whaamatalaina, ma lona ta ua le tusi a toa whaalinga. E a mata mai lava le mta upule nei e wha. E o ai le whaai unga o le tusi, o tala noa i lava Ioane. Lona winga o lo tau mawhai Ioane, ia mātila tila le nofo a li o le atua, pau a leo le mapusanga o le tangata kerisiano. Ai a fua i whawhita auli, o lo tupu i lewa i tau. Ua nga i foilunga le emperor o Nero maana pulenga, ma ua tau au ina whaavaivai ai le au kerisiano. Lea la e tau whaamatala mai e Ioane le nofo a li o le atua, mai e si o mia e toi ina e lua sifuru ma le wha. Sulu e fitu e mumu e whaamala ma lama ai. Ai iai luma le sami tio ata, e peio se maa tio ata. O ai e mawhaia mea ia. E mawhaia ea le ata mai o le tangata, nei whaatinonga. Le ai o le mea e ngata, ai le ata mai ma le maa losi o le tangata, ai a mata i ngā whainga le atua. Ua manino ai, e le ai ala se isi maa loo, e whaatusa li ai le nofo a li i leo le atua o i le langi. Le nofo a li e tō manga i ai le au kerisiano pua ngā tia. E mau ai le file mu. E umai le loto popole ma le mautonu. Pe a lava tia o no sai, tu sa lava po ati ngā. A ia mau wa ale wha moe, i le moli mautu mau ia ke riso Yesu. A manu ma lo ai la le tangata ke risiano. I alu i tau, o na tofo lea i le sua malie, o le matango fie o wha manu ianga le atua. Le tina ia o whaira ma le whanau. O a inga, uo mai masani tai nane le nei potonga. O le matango fie le na o le atua, o mafu ai ona tātou mafuta i le nei aso. E ui lava o le malanga le maliu ma le oti. O toe taimi o le mafutanga malana au auna. Ai o whainga ia le atua. O taimi e pa u mau lalo ai le tangata. Ai o loo whaatasi ai ma le atua. E whaatu lai le tangata ma whatia ma wha mawhanawhana. E papai ai ma wha malosi. Lea ua malanga a inga maua. O lea sa fesili i aile tō wha a inga. Na sa ili i aile sunga le wha whenga inga ma le ka le sia i ken li veo. Sa tua i aile tina ma le wha nau. Le ta masa wha sino ma tai lona a inga i le matango fio le tua. A lele ua wha tō wha mai. O le a le to e wa aialo na tino ile o la nei. Ai o mea ia o mai o na tapena ele atua, e ala ia Yesu ke riso. Na ia so sofa ile oti ma le tunga mau. Ai tu mati e ele matango fie o le atua. Te pa ele nofo a li o le atua. I sulu e fitu e wha mala malamaina o tātou loto pongisa. E wha susulu i loto wha noa noa. O le nā mala malama. Na te wha maite le loto tele, e au maia le mauti noa, pe a lutia la tātou savalinga whare whātua tua, e whainga tā o le ola.
E manino e foi la tātou wa ai. Pe a ulu fale atu le whai to toa o matala mai. O le whai to toa o le manuia. O le whai to toa i tala atu o le oti. O lo whaatali mai ai le mātango fia o le atua. Ai o le tua lalo foi lea mo i tātou uma. E ta pena ilo tātou wola whātua tua. Ina ia o le taimi e wala au mai lo tātou matai. Au a tātou sauni e ulu fale e ilo na matango fie. Ma tufi tau whao e manuia o le atua. Fetalai Jesu. O au nei o le ala, le upumoni ma le ola. E le aluatu se tasi le tamā. Pe a leu i mai atea. O Yesu ke riso. E mautino ailo tātou ulu fale le matango fia o le atua. O lona maliu. Ma lona to e tū manu ma lo mai le oti ma le tūnga mau. O mau ailo tātou a wanoa i le ola whaavavau. E ale di salamo ma le whātua tua whaamaoni a te ia. Tū mau i le atua poto le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le whaasolonga to kalami numera sfumaltas. Whaapopo le taita. Lo iai le upo lo misi atu iai una whaapelea. Whaapopo pupu o le taita. Awao mātou i loa. A whai le petia lo mātou whale apitanga whaale la rolangi. O ia te mātou le whale mai le tua. O le whale le i whai e lima e whaavavau le langa. Lua koinito am tau koe lima whai upu mumua. O le oti e leo le iunga leo le ola. O le oti e leo le iunga leo le ola. Tu sai ma fionga pa ia le tua. Ai mai sei le whai upu o a vea tua. O le oti e leo le iunga o le ola o le tangata. Ua ia talia mai loa le leile ri. No inga e iai. Me wha moimoi ola mo e talitolu ma whatu o tua. E tu atu o le maliu ma le oti e le maalo fia. La Paula ia na onga e ai se mea Fairfield tangata talitolu i e tua. Ua po le ani tu ai na oti. Ale a fu le taimi na maliu ai. E leo le iunga le nao e whatu o tua i le tua. Awa mātou i loa a whai le te tia o mātou whale a tanga whale la lulanga. Moi a te i mātou le whale mai le tua e whaavavau le anga. Nono winga e le ai seisi na te loa le aso e maliu ai ma oti ai. Te vanga nā le tua o le olo. E soifua ma manama po ngai isu se i tulou o le tangata. Ai le mai loa po a whea i wai. O le manama foi ma le ola o tātou maua i le so. E le wha mauni ai tātou te au ia tai au, ma ta latu tai au. Me anga whai mai Paula o tātou kino o nā ni whale apitanga e lepetia. Pala ma mou ese atu. Mai atonu e ma whai ana tofiti le soifua o matua i le ata mai whaona pōnei. Ai le ma whai o nā alofia le fina ngalo le atua malana pule whai kalia wha soifua. Mai le ailama seisi e tu wha maunga maola pēa e tusa o na fina ngalo. Whale apitanga po whale ie. Mea e le tu mau. Ale whale mautu e marosi no na whawai.
E le fe avea ia pe fe si ka i. Mai ai le aso i vai le ola ma tu ua o tātou whale i. Ai no nofo i le whale mai le atua i le langi. O le whale e whaavavau i le whai a lima. O le maliu ma le oti e leo le iunga le nā o le ola o le tangata ma le kerisiano talitonu ma whātua tua i le tu. E mau le ola ma le tino nei. Ai wha ofuina i tātou keriso i le ofu fou ma le tino fou i le pala. I le ola atali e whaavavau na lofa tuno. Nea fia ma le pai o poto poto. O le maliu o tangata whātua e maliu whātasi ma le ali. Ma toi tutu whātasi ma keriso. O ia lama o le Moimoi ola o e talitonu ma whātua i le li. O e ua oti o i le li. Lona malo e whaavavau e le mawhai o na luluina. Le mawhai o na le peti. A wawa mātou loa a whai e le petia no mātou whale apitanga whale la lolanga. Ua e a te i mātou le whale mai le tua. O le whale le whai e lima. E whaavavau i le langi i runga. Manu ia tele le malanga le tamā. Le uso ma le tuangane ia Aigamaua Maiava. Le sasunga i le awa fisosani. Ma ia mausali la mawhitanga ma le atua i le ola e whaavavau. Ua ia saunia mo lana whanau whatutu. Amen. Tātou viatu le tua. Lona viinga lima sepuluh matasi.
isi o le mamalu o le au fio poto e le o iai ni a lato programe o le address o le whanua maliu se i tulou le lua se lau tori sefulu i le lua se lau ono sefulu Western Road, Kemps Street, Memorial Park. Tā whaewina tātou tātou i nei. Tātou whaeina tātou. Ua ta maua inga lava le ali iela mātou whaangalo. I mōri maua noa o le ne yasu. E so i fuanga ma le holanga o lau au ona ni. Ia e mai se foi o lo feta lai mai ala ia o fionga pai. O lo lava fina ngalo ina ia avea ia mea. E fai mala mātou te tāpena pena ai ma sau nuni le ali. Amoa o le i ngala valea o so i fua mleo. E la i se isi e tu wha maunga mao la pea. O la lama fio le ali e pule. I lo mātou soifua o le malosi ma le olo. E tu sa o lau fio le atua o na fōfui. A fitai me alofa o mawhai o na mātou maua i le so. Mātou kula ia i pea o mātou mawhau whaunga i le olo whane ngā. I le vānu nofo na lau fio le olo. Mātou sauni e tu ua. Ma mātou wasi atu le alia i le whanua maliu. Na ori ori sanga tu mau la o ona ne. E tu i nei whai mo kino i le ere ere. Wha mawai ma mātou whato whaatu i ai tamai. Ia manuia mea o mao tutoe le ne aso ai maise o lona whale lausi. I lo walofa whaatu simai. Tu mamai lo alofa tu noa. Le alofa sisi ese o lo mātou ali ma lo mātou whaolo. Tu le roi na pea i mātou le mawhitanga ma lo lava ngana po ia nei se iau le whao o lava. Amen.
slowly to the place of... Is it close by the... It's over at Kemps Creek. No. Yeah, I'm starting Sunday. I'm gonna go around here. Yeah. That's right here. We'll go to this resort. It takes about half an hour to get there. I'll drop stuff. There's a lot of traffic lights. Yeah, I know you're gonna go to the bathroom and trying to get the car out. Yeah, so... No worries, no. No worries, okay, sure. Yeah. I'll try to go there quick, but... No worries. If you get to Elizabeth Drive, you get all the way down to where Memory Road. Yeah. So the roundabout where Memory Road is, get past that roundabout. Okay, go. And then you take...
vese no fo ye le li. Ia fa manuina le suafa o le li. Le o tie o fea o yailo manu malo. Le o tie o fea o yailo tui. Awai te fefe o au le mua ma le munu. O le ola nei lava. Ta o woti fa uta foi o te ola e fa vavau lava. O ia te au foi ki o le oti ma se oli. Wao no le pule ale atua. Lona alofa tunua tele wa ave ina e ai ia te ia nganga o la wauna. Le tama ia Aigamaua le susunga i le awao. Lea ua tātou tu ina atu ai lona tino i le tuunga mau. O le ele i le ele. O le lefu i le lefu. Ma le efu i le efu. Tātou ti talitonu. Ma le matua wha moimoe e toi tu i le ola wha vavau. Ona o lo tātou ali i o Iesu Keriso. O le na te liua o tātou nei tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te me whaia o na whāto i lalo ina ai o mea uma. Ua ia te ia lava. Le Kerisoe. O oe o le tupu mamalu. O oe o le alo e whaavavau o le tamā. A e manu mālo i ti ngā o le oti. O na whaavanoa ina lea o oe o le mālo le langi mo tangata whātuatua o malawa. Hamuia e uoti. O e uoti o i le li e a mata nei o na po. O lea lava. O whetalai mai ai le anganga. Ne ia lātou mālolo, ia lātou ngā luenga ti ngā. Awa foi o lātou ngā luenga e muli ia te i lātou. O ana o na foi lātou te au auna ia te ia. Lātou te vava ai o tu foi o na fonga. E ai foi o lātou mua ulu lona suafa. Tātou pese i le pese e wha mawai ai lau Keristiano. Le tua sisile se o le maliu o lo walpelo Iesu Keriso na whātou le roina ai le oti. Malona malo longa i le o le sanga whāpa i eina ai tu ngā mau o tangata pa ia. Malona toi tu mamalu au mai ai le ola ma le ola atali le malama mātou te ole atu. Ia e talia mailo mātou whaafitai, le lava o no le nāmanu mālo i le oti ma le tunga mau. E ia saunia mo i mātou, ma i lātou uma o e ua momoe i lousu afu. E tau fia i mātou i le mafutanga whaavavau whaatasi, ma i lātou uma o e o loo si o mia e lau fio i le langa.
ni ia whaatasi ai I mātou ma ia o le toi tū ma le ola. O le olo soifua pea, ma o lo pule ao whaatasi ma lau o fio. Ma le anganga pa ia, o le atua toa tasi e whaavavau, le aise ngā taanga. Le file mufoi mai le atua, o lo si lava I mea umai manatu I ai. E leo ina ai o tau loto a toa mo mātou mawhau. I le poto ma le alofa o le atua, o lo na alo Yesu ke wisolo tātou wali. I le malmanuia o le atua le tamā, ma le alo ma le angang pa ia, ia te au tau pia lava ia su uma e lea unoa. Talo e ala ia Yesu le li ma le faula. Amen. Aleluia, eleno. Menda. Menda. Ja. Dia nak pergi seperti ini lah, pokoknya. Laku dah lepas. Ya. Father. Faku. Leo ia na escort inga mātou katongo ai mau ai Samoa. Ia leo koe wala au ai ia runga nephews, niece. Ia mai escort ai mau. Ilona ori sanga tu. Mau. Ole ai le kai. Ke kiunga ngai opo. O mapua ngai kunga olo mangu. Mangunga le langi kua wha. Ngai kuaso. Pai ala uleo whakauwa. Moris whakai pupu. Kusa malingai kuaso. Mai sa nginga se pa ia mai ngai. Te whalmaliu. Ale. Kunga mau kako. Kui ngā kuai le. Le sao le sunga le lia wao I longa o le sanga ku mau. Mori a kuai le nganga whaafikai. Sa kaimi. Ia o ngā. Pa uaku le so ko ang konga walinga yaso. Man wha Moimoi. Ai ei sa ka ofi whapea. Ia ua. Ku ngoa foi gaso. Kako mapu aku le hori sa kako e yang po. Ia la whai ingisi o. O se palolonga mo se vai malu a waringa yaso.
Ia o kaku kau mawai ai lea. Se mea no whakawa foi na. Mo whangau, ia mai se foi o lo. Ai ngalua. Ia, wangu kele inga. Ko kai mo ko e ngi asa mo fo fuanga. Patai. Paula Peteli lo pangu. Ako le ka ko mai kasi pe mai Peteli ngai asu. Le ka Paula. Ka tai balai bai. Hai. Ya. Ai satu ai do papel na. Ya. Manaya, manaya, lelangi. Hele toe fa ano petinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toyai onifa tofa. Fa'alongo ile ai manaya. Ole tuanaya faya mapulea. Vai mai ona vai ma nanaya. Ona la savalia yepe oni auro. Manaya, manaya, lelangi. Hele toe fa ano apetinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toyai onifa tofa. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is
There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Eletoyai onifa so far.
Ele ua lava ia o kako makua a Maiava o Rodi. Le la kui aku i le akua i ronga mamalu moro sisiri esi. Two, three, go. And one on the head. Yep. Maiava le. Hai uncle. Samuel dia. One, two, three. Yo. How old are you turning? 28. You're turning 28. Ia le ngomba fo ia o whaidanga pō. I te o ese a whaida o mawhawhau anga pō. O mawhawhau ia o whaida. O lengo o mawhawhau anga pō. Ia o whaida lenga o What's something you're gonna miss about Papa? Huh? What are you gonna miss about Papa? I do some drawings and I love you so much. Oh, so you love Papa? So you can say, "Love you, Papa." I love you, Papa. I always miss him. And I always hug him. I love you so much, but I love you so much. Nana love him. I love you so much. Thank you, God and Jesus. And I love you so much. Amen.
something that you miss of Papa? I love him in the whole wide world. I really miss him. We sing for him. We always will say, and I really miss him. His heart is lost. He's in heaven? And he's in heaven. I really missed him. And he was so beautiful. Paki kai kile la sao pamakalanga le ngai kaimi ya mongia la vale fiasi ya yoka ko ainga uma
Au o ko ngai le mo mo le fusina ka lafa. E wo mo furi fo de la ele o ai. O mo ku la para au para o la. E poco le fu ka ni kam. O le sa ku i mo ka bio. Sa ka ka ia le ai. E sa la mo su fo na na. Ayelo ka tuma. Ele o se o wa o fea. Ele o o ka. Ele o se o fa na. Ele o se finga ngalo yo polo o wa. Ele o se finga ngalo foi pa ia ai. E a fi me. Ele o finga ngalo foi ko kasu. La mamá ko mi fa ko la kao ele rapo. E velo la ko mo. E sa o le ya ko kan. Kule fai ko kasi le ku mala. La ku. Wale mo ngi o so a la. Ai na se a. O kala. O ya ni su ma lo so le ku ko na. Le ku la. Le kuwa le ngasa. Lola le ngau sa ai na sa pista. Wale fio ngai. Fio Maiava. Fio ko le pai. Le kai ngai le i ka. Ora pui sa ko le pai. O fa ka foi o ko le tim. Wala ka ka fumua na mali ko. Le fio no paru. Le fio ko fan babu na no. Ola pui si fumua. Oi, fa ko. Adi. O fa ba foi na minha ko pipi. Su ai ka ba fa si. Su ai na mali ko. Au na minha papa ka u. Eu fio ai, ku ai fa mo si. Wala minha foi por ie. Ela ka ai no fico ma un ka. Apele. Ia. Pero va no por eso. O la mina na so. Aperta com o bolso, fa. Papel não saca. Lá se casa foi aí no rua. A água, a máquina que eu fui na vai vai. Legal não tiki. Pessoa do parque. O mato faz por ele. Mas quer não tem. Lau suma el petá, sabe? Lau suma el pueblo na cau. Atea. Mafkai. Mafkai vou falar já. So, vai ser feito, sabe? No lama. Ele comia. Ou fa, no lama. E agora vai a comida. Lemaota. Beleza. Bapak sekalian,
Sao para lên tay kêu tay para sao para lên
One
O Samoa o loma o Tuputala. Ai se fu le la mea. Ma pe kau o Tuputala mai ati o ia como i ka ko do. E o Samoa i loma o Tuputala mo e fu o la vai ku Samoa kalo ma te sili e pa le ali. Leo e to ku i wa silo mata mo mofo le so. E te o tlaina i Lemaota o Kauaama. Kalo roma ai rua malo whaka whai o whaiwa. Te le se wak. Te la molo kue amalo koko e ea papao na koloi. Sawa. Te nei kere. Kasi lau mea saka o te mae mo totaka. E le pego pia i a tau walau walo wala kulena ko inga ma kako kulena. Kafka tere lava Pasifika. Lau sunga i le rifai au. Ia ia na lua pasi o ka o ropo ke ni dai o para au para lalo ka pulema. Na kala manao. Ko ka ko mo ko mai o io. E ne se ka ka ai ni mo ka ka ba e mai mai. Ko fa ma no pulema para o ka na vela. Ko walo mal foi ko de so para o
pare pe ai malo o soma de dia wa kata la ya ye o tua ambaka mai o porque a como ada ko pulenga e a ko e kai su kasto Samoa ale la e o tua wala o kale ai que subafa o mai kai o ala ka o mato pale dei mo ka ko pale dei sapelea que ngane umi e papo que le alca mala ya so ai sawia ia mapo que fa lo que le alca le fa lo ka ko lo que me dei papelea o que pa kai o kai ma kadi rapa ai mapo que fa no ia ko wasa ka ko u fa caso foi cá lo ma lo lunga foi ma suyo ko ina ka ko ma so de shogi que a wale so ala ka poeta ko kulena so ka haia ele so na kulena yeye pe ya ka o poina la mo droga ele so na Iosefa o managa ya ka poeta ko kulena ko mia Kaya na falalo kala na ke na mo ko ma falalo ke ya e vou ko mai falalo ko ia ka ko kulena mga muat sa karena kako ni Paula. E no ale lo rangi o so o ko le paya kako makana gana. Ya leo fa mambia mai lo ko ta bale fa mambia. Aska ko kala ro. Ya. Ya ka. Ya ai sama. Le na e su ka.
e whakamasena lea, whai mai ngā whiwhawai e le wao o i lolo ia mangi i lolo pe a alo pe nofo. Ai sea, se ua mangere moko manua papa i la whaanalo ki yasu. O lau whaukau fo i le kaipu o sola, ma launa lafo mai o mangaku, ka se kasi launa uma i yasu. Ia ngai lofo e olo lua lofa le au whainga nuena. Wa ka o upo sa kor pai. O le ngafo kuia ana ka melangi o pesi kao aina i ke kausi. A ka o palia le aina sa mani ko ai ke kausi. A o le ngai aso. Ma le nganga whawhikai o whai masui o le kalesia. O le pulema marikanga nuena ai ai mai o kaku ka mara. Kama whaasau o le langi ke aso. Lea le mai o mako noko lo whaananu. A whainga makiwa le pumo o leo mafunga i le so. A whainga maumaki le lau e le ale le mafunga le rosa i lau whaanuanu. Se wa ka kupu maka kumani. Lea ngai le koe poruani le nei o le aso ngai e lele ai au makani. O mga kuala sa afi e mani e koe o maea o la lafi mani kui mangua e kacham sama. Koe mai kui mangua lau foi. Maka ngie maka konga maku sisifo. Angi mai wa malia na lomolomo wa malia le pale wa so ina fa kupu ma la fa mani le so. Le fa wa e kala le toma i or fa se o pesca ma le lauka mu ka fe le o sa kala o ngai ki kaus. Le pala ma ro le o e ma o kala fa mo fia o le o ko fa mo fia ki yasu. Ai o ma mo ro fa o le ka pena le su na fo ma ka ko problema ma ka na le ma ku fa pela. Whawhikai le whaarana. Whawhikai le whakupu ma lau whakamani. O le kala e masa ni ai whakakama roni aso mako ke mafukai. E le kawilo ka aka e lofo no ma kupu ma ka kua kupu. Lama ke whakupu ma lama ke whakamani. Mako whapere. Sa mako kala le whamaka wholo inga sa mako kala. O le whamanuia mako ka mako inga la. O le paia rau whenga lera kofi le kua e masa mako ka mako ki sioki malolo. Kau ya ko le kua. A whe mai le kare alkusi. Ia wha fitu ni fulu ni fitu. Ko ka kau ya ko le kua lo wama le le malo ko lo wha. Paia ya i malua. Wha whakaila ko wha anualo ia so. Kala nama nama ko kua le masau kua masama la ko fo. Le ale malo ka e ya kua ya le ya wha anualo ia so. Marka kama. Whaka. Ia wha ia kele le kua. Kalo la whenga whenga la. E ke sao lo manguia lo ai yo mako kala ia ke ia so faka le fa ko koina fa ka kele sa haro me umba o fa ia so ka yo kala ma se ya lo fe ka dona fa mo ni no le tua ke kele sa ka ko kala ma fa ona bi ni so na me ko kala le ko a de mo fa ia fa mo ni no le tua ya so la ma ko kala le ma ko ke so a ko fa ka lo so ko kala mo ma ni le so ko kala ni ya fa ka fa la Kai fa mani ola le fa ma ka fia la ka sa ni fa ila fa ma ni pa ya sai ma ke kele ke ya so fa kai fa ni la ko yo lo fa ni la kai ko yo ai ni do ya ai ola le ka le sia ke ni le yo ma ke ni le lo fo le ko fa kai ya Kamalo kala ni Kalina Maria ya fena ka ko saat itu di dalam leo pakai ayo la palabra kanang ni kananga apa le de sebab ko tayo como vai ver tío un Samoa tío tapao el kanang ni para vivir no ve allá como le acabo de ver como vai ya vamos a hablar con tu banco hoy como fuera como le lo traigo ya las pongo
Kalau kau faz suatu kau, dia saya katakan.
lava ko le taro mau pa leo le mama pa kai o te mama ne sai te io sa na mera e wa fiuma ma fiuma te pa tu ma te pa pa ele na wa ko ma ro ta ko fa ma ya ta mai ai mo la ko le fio ko ya le mo ta ko fa ma va e no le tua mo ma ti e dentro ya sa no te la era trema ta o manga yo trema ma lo pa ya no va bere o fa ma le so o que eu ma o se o ma tu aquele aí de la coisa ma le va tanto per ma ma dai pa ma to taro via le tue prie tua ora che le mondo da ora fa va che mai tu la fatta con le tue tue che ma to la lema and prie ai già dai e poi faccio un giorno la ma la guarda ma è aiuta e da poi dopo fare poi una due sta ma via la via ya familia le due la poi ora ma fanno la sua la ya un Paolo Peteli a Paolo Tuputala che sta sia lo fa dai prima da scuola mamma via la mamma da scuola insomma sua parte allá en la mina ya bola de Leopatía la fiesta estado ahí ya con ya
Uiloi na tātou, mātara o lava, ia nei, uiloi na tātou.